Ne. Gle, radije ću pasti sve predmete nego da me ti podučavaš. Ne vjerujem. Mija, sigurno si da ne želiš da ti pomognem? Rekao sam ti da se uskoro vidimo. Da, ali to uskoro nisam shvatila doslovno. Tu si! Evo me. Čekaj, stani. Kako si stigao? A posao? Soraya mi je dala slobodno. Točnije, ja sam si uzeo slobodno na neko neodređeno vrijeme. Otpustili su te, ha? Tako nešto. Ali ne shvaćam. Što je bilo? Zašto? Poslije ću ti ispričati, okej? A sad hoću da mi pokažeš mjesto o kojem si mi toliko pričala, ha? Čekaj, reci, kako si me našao? Dobro, a gdje bi to bila Luna ako ne u Jamen Rolleru? Luna, gdje si? U Jamen Rolleru? I što radiš? Jamen Roller? A danas Jamen Roller? Pa nije baš tako. Dobro, a sad mi provedi. Ovo je još više cool nego što sam zamišljao. Baš je predivno. Našao sam adresu i evo me. Cool je. A još nisi sve ni vidio. A ti? Puno si bolje nego zadnji put kad sam te vidio. Tiše. Prosti ako sam uzbuđen. Prostite.